Anong pa ila atras? Atras pa yan po, talikod, pangasi o basi. Pamyanan. Ya, konsep. Palikod tayo man basit ako. Tamianan na po palikod basit. Umayak to tayan niyo po ang kay madanagan. Adado ti blessing dagiti agat tras ng dagiti sulfur. La. Luar ko na na. Uy. Ngay, ang alwadan nyo tadi kayo makasulat. Ito kami na ako. Irugi tayo nga rodek liturhiya tayo apo. Itinagang ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, dagiti 5 alawas ti Kwaresma. Nagsagsagana tayo babaen ti panagpenitensya ken dagiti aramid ti kaasi. Itangal daw nagtitipon tayo tapno da tayo ken ti kadagupan ti iglesia. Irugi tayo arambakan ti misteryo ti panagtutuok ipapatay ken panagungar ti Apo. Simrek ije Jerusalem ni Apo Jesus tapno itungpal na daytoy a misteryo. Ngarod ilagip tay si papati ken si papasnek ti makaisalakan nga isisarek na ket sumurot tayo ken kuana. Dagiti Ramos. Kumararag tayo. Man nakabalin amin ken agnanayon a Dios bendisyonam kad. Dagitoy aramos pasantum ida. Sumurot kami ita Kristo. Ket ibunan nagmi asiraragsak nga iso ti ari mi. Ipaay mo kadi tay ti susurot mi kan kuana. Mabalin minto met ti sumrek ti agnanayon a Jerusalem. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Ganun. Basta kami nito.
Isumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria ti may pahay. Idi sumungsungad da ije Jerusalem ket addadan ije Bantay Olibo. Iti nagbaitan dagiti ili abet pagi ken Betania. Pinauna ni Jesus dagiti duwa nga adalan na. In kayo iti masungad a baryo imbilin na. Apaman a makadanon kayo sadyay, masarakan yun to ti sigagalot nga urbon ti asno, adipay nasaksakayan. Warwaran nyo ket yagyo ditoy. Nadagsaludsod kada kayo na apay awarwaran nyo ti urbon, ibagayo ken kuana. Ti apo masapol na apagsakayan, paisubli ng tumetlaeng adagos. Napandagarod ket nasarakan na ti maysa nga urbon ti asno nga adday ti kalsada, ken sigagalot iti ridaw ti maysa a balay. Idi warwarwaran dati urbon sinaludsod kadakwada ti sumagmamano at tattao nga agtaktak der sadyay. Apay awarwaran nyo ti urbon. Insong bat dagiti adalan na ti imbaga ni Jesus kadakwada. Iti kasta pinalubusan ida dagiti tattao. Impanda ti urbon ti ayan ni Jesus. Inikkat da dagiti kagayda ket inyap apda iti bukot ti urbon sa nagsakay ni Jesus. Ado a tao tinangyaplag ka dagiti kagayda iti dalan. Nangalamet dagiti dadduma ka dagiti narokbos asangsangat ti kayo. Nga adda iti taltalon ket inyaplag da iti dalan. Madaydayaw ti Dios impukkaw dagiti tattao amagmag na iti sanguanan ni Jesus. Kastamet dagiti sumarsaruno. Bendisyonan ko ti Dios ti umay ti pagarian di ama tayo a David. Madaydayaw ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kagabsat ababala pagpampanunutan daytoy aramiden tayo, tuladen tayo. Ti triumphal entry wano nabalay gi nga isasaret ni Apo Jesus ijay Jerusalem. Nabalay gi mapan sarakosoken na ti patay panagtutuok tapno agungar. Kanuhan nang aramiden datoy han nga matungpal ti kayat ti ama ti panagungar nga ipakita na tapno mairanod tayo kenkuana. No haan anagungar ni Jesus, han nga nakadanon ti damag, han nga nakadanon ti bendisyon na kada tayo. Kaday nga panangiwaragawag, rinaen tayo mat nga pastregen tayo nga ni Kristo, iso ti ari tayo. Han laeng nga di Jerusalem, no di Jerusalem ti puso tayo, iwagayway tayo nga iwaragawag ni Kristo ti ari tayo. Itag procession tayo nga sumbrag mapanditugtugaw tayo Apo, umuna tayo, maudin to ni Apo Padi. Kumanda sa cross, iyon ang muna dyan nakadikit ng cross. Okay, bagang ipagnana di cross iyon ang nangyayari. Kini Jesus Hoy daytoy bagi di agresa Jesus servini daytoy puso ken pag-ibig Jesus ken servini daytoy puso ken pag-ibig O Jesus nakabalin, Uy nagasikat at amang tinawatwan. Tumakder tayo. Aming sa ibig ka,
Jesus ken kaiserpimi daytoy puso ken pag-ibig. Jesus ken kaiserpimi daytoy puso ken pag-ibig. Pagpaiso, ito'y dagat, awan man kahimliwan. Nguniti, yarasidi, itapos sumanapati. Jesus ken kaiserpimi daytoy puso ken pag-ibig. Jesus ken kaiserpimi daytoy puso ken pag-ibig. Ken ni Jesus, irok no'y daytoy bagi. Puso na naya, dayawen di agresa. Jesus ken Kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Kumararag tayo. Man nakabalin amin kanagnanayon a Diyos, inkadeng mo at mangisalakan kada kami, ikawes na ti kinatao mi, kat inawat na ti pannakailan sa iti cross, tapno agserbi a pagwadan ti kinapakumbaba kadagiti tattao. Ipaay mo kadi asi aayat, nga iti panagbiag mi, iparang mi ti kinaanos na anagsagaba, tapno maikarikam to a makiranod ti panagungar na, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Daytoy may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Insuro nak ni Apo Diyos ti sawek, tapno mapipigsak ti dambannog. Pinigat a pagagaren nak adumngeg iti isuro na kanyak. Inikanak ni Apo ti panakaawat, ket jak nagsukir wenno simina ken kuana. Intayak ti bukod ko kadagiti mangsaplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanyak, impalubos ko aparotenda dagiti barbas ko, ken tupraan da ti rupak. Ngem sa anak amaan anu iti panang pabain da kanyak, tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko ti rupak tapno makaibturak. Amok asa anak to ang may babain. Ti sao ti Apo. Diyos ko, apay abinaybayan na. Amin ang makakita kanyak pag ang angawandak. Guyguyaban ken wingwingiwingan dak. Kunada, nagtalek ka iti Apo, apay adina ka insalakan. No ayaten na ka ti Apo, apay di na ka tulungan. Tibunggoy dagiti dakes at tao, lawlawen dak. Kasdala pangen ti aso nga umasideg kanyak. Lasang-lasangen da dagiti ima ken saka. Agparangen dagiti amin at tulangko.
Pagbibingayan da dagiti pagan-anay ko. Ket pagbibinunutan dati kagay ko. O Apo, dinak ka di panawan. Sika amang isalakan kanyak, darasan nak at tulungan. Saritaek to dagiti kailyak, dagiti inaramid mo. Kadagiti kongregasyon, idaydayaw kanto. Da kayo nga adipen ti Apo, agdaydayaw kayo kenkwana. Da kay akapututan ni Jacob, itanok yu. Da kay atataot ti Israel, agrukbab kayo kenkwana. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Nupay adda ken Kristo Jesus ti pudno a kasasaad ti Dios. Di na impapilit nga agtalinaed iti kasta a kasasaad. Ngem ti kabukbukudan na anakem binaybayan na amin. Innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao, nagparang iti natauan alanga, nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken patay. When iti ipapatay na iti krus, gapo iti daytoy, itanok ti Dios iti kangatuan asaad. Ket inted na ken kuana tinagan, anatantanok ngem iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Agparintumeng dagiti amin a parswa sa dilangit. Dito'y daga, ken iti uneg ti daga. Ket sila latak nga ipablaak ti amin na tao ani Jesus Kristo. Isu apakadaydayawan ti Dios Ama. Ti sao ti Apo. Sigada nga pag-ibigin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan mo, tinagan mo. Maitantan o dinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Idi bumigaten nagmi-meeting dagiti pangulwen a papadi agraman dagiti panglakayen dagiti mamaestro ti linteg ken amin akamkameng ti Sanhedrin. Tinulag da no anya ti aramiden da. Kinawaran da ni Jesus sa daimpan ken Pilato. Si kakadi ti ari dagiti Hudyo, sinaludsod ken kuana ni Pilato. Nasa umon insungbat ni Jesus. Ado ti impabasol ken kuana dagiti pangulwen a papadi. Awan kadi ti maisungbat mo, sinaludsod manen ni Pilato. Denggem dagiti nakadado nga ipagpabasol da ken ka. Ngem saan lata simmong bat ni Jesus, kat nasdaaw ni Pilato. Tunggal piyesta ti Paskwa kadawyan ni Pilato awayawayaan ti uray si asino man abalod adawaten dagiti tattao. Adda idi may sa abalod nga agnagan Barabas. Kadwana iti pagbaludan dagiti natiliw nga immalsa a nakapatay bayat tiriribok. Nakapapatay bayat tiriribok. Idi naguumong dagiti tattao iti sangwanan ni Pilato, dinawat da nga ipaay na kumakadakwada ti aramiden na iti tunggal piyesta. Kayat yo awaya-wayaak kada kayo ti ari dagiti Hudyo sinaludsod ni Pilato. Tapagaam muna agapoy iti apal dagiti pangulwen a papadi, iniyawat da kenkwana ni Jesus. Ngem sinugsugan dagiti pangulwen a papadi dagiti tattao tapno dawaten da ni Barabas ani Barabas laengen ti wayawayaan na kadakwada. Anya nga rod ti kayatyo nga aramidek iti konkonayo nga ari dagiti Hudyo dinamag manen ni Pilato. Ilansam iti krus impok kauda. Anya kaditi basol na kinuna ni Pilato. Ilansam iti krus inyad addadakit di nga impok kau. Gapo takayat ni Pilato apagustuhan dagiti tattao,
winayawayaan na ni Barabas. Kalpasan na pinasaplit na ni Jesus sa nainyawat kadagiti soldado tapno ilansada iti krus. Inserrek dagiti soldado ni Jesus iti pangukuman, iti palasyo, iti gobernador, sada inayaban amin akakadwada. Kinagayanda ni Jesus iti nalabaga alupot, nagaramid da iti korona asisiitan, ket imbalangat da kenkwana. Kalpasan na nagindadayaw da anang kablaaw kenkwana, agbiag ti ari dagiti Hudyo, pinakupak-ulan da ti ulo na iti runo, tinuptopraan da, nagparintumeng da anagin rurukbab kenkwana, idinalpas dan anagang angawan, inikkat da tinalabaga akagayna, imbado da metlaeng kenkwana ti pagan-anay na, sada inruar, tapno ilansada iti krus, iti dalan, nasabat da ni Simon at taga Sirene, iso ti ama de Alejandro ken Rufo. Naggapo ni Simon iti away, ket mapan iti syudad. Pinilit dagiti soldado abaklayon na ti krus ni Jesus. Impanda ni Jesus iti disso amanagan Golgota, akayat na asawen, lugar nga ayan ti banga-banga. Inikanda iti arak, analaukan iti mira, ngem di na ininom, inlansada iti krus, kalpasan na, biningbingay da ti pagan-anay na. Babaen ti panagbibinunot da, no anya ti alaen ti tunggal maysa. Alas 9 iti bigat iti ilansada. Daytoy ti naisurat, ana ipabasol kenkwana, ti ari dagiti Hudyo. Nagiddan met ana ilansa ti dua atulisan kadagiti krusda, iti maysa ti makadnawan ni Jesus, ket iti sabali iti makannigid na. Iti kasta matungpal ti kunat na santuan asurat, na ibilang kadagiti kriminal. Wining-wingiwingan, ken nagsasawan dagiti aglabas ni Jesus. Kinunkunam aribbaam ti templo, samo bangunen metlaeng iti uneg ti tallo nga aldaw. Isalakan mo man nga rod tabagim, ket bumabaka iti krus. Nakipagang-angaw dagiti pangulwen a papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Insalakan na dagiti dadduma, ngem di na maisalakan ti bagina kinunkunada. No iso ti Kristo nga ari ti Israel, kitaen tayo man a bumaba iti krus, ita iti krus, tapno mamati tayo kenkwana. Nakipaglalais met ti padana ana ilansa iti krus, iti tenga ti aldaw, nagsipnget ti entero adaga, ket nagpaot iti tallo nga oras. Iti alas 3 irmalem, impokkaw ni Jesus, Eloi, Eloi, lama sabaktani. Kayat na asawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangyeg daytoy ti sumagmamano nga adda sadyay ket kinunada, denggen nyo ay ayaban na ni Elias. Adda nagtaray anapan nangala ti ispongha, impasagipsip na itinaalsem nga arak, sana inkabil iti sokdal, tapno ipasagipsip na ken Jesus. Bayan nyo kinunana, kitain nyo man na umay ni Elias, amang ibaba ken kuana iti krus. Ngem nagikis ni Jesus iti napigsa, kalpasan na nauyosen ti biag na. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Napigis ti kortina ana ibingbeng iti templo, nagudwa manipod nga to agingga iti baba, iti sangwanan ti krus, at dangagtakdakder ti kapitan dagiti soldado, na imatangan na ti pannakatay ni Jesus, pudnugayam nga anak ti Diyos daytoy a tao kinunana. Ti Ebanghelyo ti Apo.
Good morning. Naswerte tayo dito'y ayan tayo, dito'y area, igid ti baybay, kinapudot. Ado ti mabalin tayo nga aramidan nga dayta Ramos, agkaraiwaratinyog kada anibong palma. Nya pa dagitay aramidan tayo. Ngkit kita dagita Ramos yo, apo dapay panong palbilin met nya. Tila nang daw-dawatam gaputahan ka nakasaganag. Uy bumingayak man di gada polkadas di Ramos mo ta adda na ganos adda na tangkenan adda ko na tatimula na daw-dawat mo ta kaaro kaabay mo. Idi imay dagiti taga Abatan Bugyas di bigat ti 19. May da makimisa nga naladaw da nagnada ti Cervantes hangko makontak ida. Tigaya mo problema da ijay di ka nalamiis niya. Problema mi apo no pagalaan mi mati Ramos mi kunada. Dijay Ramos da ata hamang agtubuti narigat magtubuti yung ijay. Nariga mati palma ta nalamiis nga rod a lugar. Kukunak di kay lagi daton ti cauliflower ta iso ti iso ti ipabless yo ta cauliflower ta si Danton ni Apo Padi kung kunak nga ang angawon ida. Huwag kas lagi nagyanak nga parokya. Gada kaya daduma, hambang unay nga adutinyog nangangato. May da nakimisa, idi kuan nalagip da Ramos. Ay timula na sip-sip ak da daldalanan. Idi blisak idan, apo aliwa ablat magkanyak ta, bayubana, marunggay, yan bayabas, apay nan ano nga anak, nakaladak mula ka dahi papanawon ta dakes ng espiritu kanyak ti panangyablat da dahi nga Ramosen. Adda ka di inyanaganan, adda ka di required nga bulong nga masapol. Umuna ka palma kunana nya, palma isugarutik adwan ijay, palma. Anya klase di palma, na awan palma di awan Ramos mon. Kunada di kagayda inyaplagda inyap up da iji asno, na sumrek ni Apo Jesus ijay Jerusalem, kinsangsanga ko na naman, bulbulong, kumabalin mo kumaanga rin, namaan nyo mata pag naakon, apay Jesusa. Kain nga bulungan ang tamad na kamaawat sa diya mo, allowed di jay, marunggay kin bayabas, nga kaslak malun, ang ram di jay, yung kani kaslak malabanawon dan. Di jay. Kanya nga minti ibagbagana di jay. Triumphant entry, kunana di jay. Nabalaygi nga isa sa rek. Kasano nga agbalin nga nabalaygi, amuna nga ilansada iti krus, amuna nga parigaten da, amuna nga papatayon da. Ngam simrek. Simrek lata ni Apo Jesus, nanggag yung madya istorya na, ngaging gana ti Ebanghelyo. Idi sumrekan, dadtan, insaklang dan kin ni Pilato. Pinagang-angawan dan, binadwan damot tinalabaga ta ari nga rod. Gabado nga rod ti ari kinurunaan damot ti siitan. Insurat dan ti ari dagiti Hudyo kunadan. Ammo na nga kasya ti mapasamak ngam apay nga simrek. Anya tinanggit nangiduron kanya na nga sumrek. Di mat no malagip yu bantay ulibo nagkararag ni Apo Jesus anya ti kunana apo no mabalin ikatum daytoy ako pati panagsagaba. Liklikan na kumamo dayjay. Ngam ti pagayatam ti masurot anya ti nangiduron kini Apo Jesus na nagboluntaryo inawat na dayt apan nakatay. Anya ti umuna dayjay kinatured courage. Natured. Ti kinapakumbaba nga agtungpal iti pagayatan ti Ama. Dayjay ti kang runaan. Taapaya no haan nga inaramid ni Apo Jesus dayta, haan nga matungpal ti imbaga ti Ama nga maisakripisyo ti anak tapno maaddaan ti tao iti baro abyan. No haan nga natay ni Apo Jesus iti krus, no naglemeng kuma, no nagtaray kuma, haan nga sigurado hang nga nakadaanon dito ayan tayo, haan tayo nga nairaman iti bunyag na. Iso nga rod nga dijay panagtutuok, ipapatay, panagungar na, iso tina imaldit king ka. Iso tina iranod king ka.
No nagtaray ni Apo Isos, haan nga naturad nga ng sango day nga panubok, haan tayo nga naadaan ti baro abiyag, anya ti baro abiyag, ginairaman tayo iti bunyag ni Kristo, nairaman tayo iti kina Kristiyano. Apaya nga dayto iti mayat nga tutukan tayo, apaya nga dayto iti mayat nga pagpampanunutan tayo. Ngamin, no kayat tayo, ti nga maaddaan iti baro abiyag ko na nga rod, pangarig pa ni Apo Jesus, adi na minsan nga Domingo, anya ti kunana, masapol ang marigreg ti bukal, ti trigo, tapno agbunga iti ado. Kasi mulakan niya tayo, iti panagbiag tayo. Masapol asarakusukan tayo, dagiti panubok iti biag, tapno makalasat tayo. Masapol adarupan tayo, sangwan tayo, dagiti panubok iti biag, tapno mawaya-wayaan tayo. Nagado dagiti panubok iti biyag tayo, no dadduma, ti attitude tayo, ti rigat tayo no dadduma, likliklikan tayo. Di makas ti kararag tayo. Anya ti kararag tayo, apo no mabalin, awang pumati agsaksakit. Hello? Ay, apo, nakaturog kay sa mga nagkaykayas ti Ramos yaw. Ti kararag tayo ka, apo na mabalin, awang kumati agsaksakit. Kada agsera da kita ospital. Di makas ti kararag tayo, apo ure awan makarkwartak, basta anak nga, awanti, agsaksakit ang membro ti. Dayjay mat ti panunot tayo ngamin. Kaanon tong awanti agsakit. At dan tulat taa, madingarod di kararag. Apo no mabalbalin, awang kumati problema. Ay kanagnamay ka nga biyag tayon, imay tayo dito'y lobong nga agkoy-koy-yakoy, agsagsagawisiw, matay kan. Nagmayat ka nga biyag tayo kuman, no? Awanti agsaksakit, awanti agproblema. Nariga mo nga ikararag tayo nga awanti matay. Sus ko, di pa'y agtutuon tayo dito'y lobongan. Nauma pa'y taka-arubam tarupa mo, saka pa'y lahang nga mamatay, na-overstay ka mo tilubungan, Kas langay iti kararag tayo gamin na mabalbalin, uray ijay trabaho, uray ijay balay, apo no mabalbalin, iliklik na kami iti amin a problema. Hala, awanan ati challenge ti biyag tayo na awan ti problemahan. At da amin nga makan. Sa bagay, di tayo mula mga aramid di problema tayo. No, addamakan ka, ayakit minrawot ka mo. Sa kanto ag BP ka da testigam ta blood sugar mo ka no adda. Ipapatim makipunsyon sa kanto ag BP kasi no akin basol nga rod. Hindi yan, no ti kararag tayo gamin ka, awan ko mati agsakit, awan ti problema, awan ti mamatay, awan ko mati pakarikotan. Ha nga mabalin nga kasi ti lubong. Kani Apo Isos, nagmayat pa di kararag na ang imuna, nyati ko na, Apo no mabalin, ilisim, dahi ti kupa ti panagsagaba, tao mo't isuna, masaktan. Amuna nga narigat dahi jay. Nga masapol amatongpal, agsubli tayo, iji Jerusalem ko na. Intay sa rakusuken, ti biyag. Intay sa rakusuken, dagiti problema, tapno, addaan ti baro abiyag. Kasano pa nang sarako? Di nga rod kararag tayo no dadduma ka, haan nga umiso. Ni kunana ka, apo, awang ko matag problema ti may adda nga ikan na ka. Tapay tapno sumiglat ka kin sumirib ka. Ti mistake ti kararag tayo ka, apo, awang ko mati may problema, awang ko magsaksakit. Ti kumakararag tayo ako, apo na ikano dumteng ti sakit. Ikan na kami kumatikirad nga mangsarakusok. Dahil ko makabaulan mi ang sulbaran, asakit, kabaulan mi nga agasan, tati kaya mo makaawang mo agsaksakitan. Tanudad duman, no, hantay nga agsaksakitan ka, awang mo ti umay ti simbaanan, ha? Lo, nasakit? Di man kasyay, naawang problema mo ka, mo malagit ti umay kini Apo Diyos. Talaga dandani man na Biyernes Santo, kararag tayo, Sabado Gloria, napangkay amin, alipulutan, alikanta, video okay everywhere,
Into na stroke katapulutan mo, Apo, gasan nakman. Apay ni Apo Padit ng sulbar ta kina mamunsyon mo. Kadi dyan, nadaduma ka, apay, awang ko mati agsak sakit. Mabalin ayamang awan ti agsak sakit. Anya tay nga rud. Anya tay nga rudan. Ti kararag ko maaka, Apo ikan na kami ti kired. No addaman ti sakit. Makapagserbi kam latta, makapagayat kam latta, maitid mi latta, ti umiso ka dagiti kakabsat mi. Ti karo na mo nagsakit tayo no daduman ka. Sa bagay, sino gamin tinaragsak, nagsakit tingipon na haan? Oh, padasang ti agsakit, napadasan nyo nagsakit ngipon nan? Uno siyakla nakapadas. Amin agsaludsod inya kayat mo nga kanin abagtal na kay man kay nagsaw-saw ka. Nay talaga nga sunuran na amin nga kararwam nagsakit tingipam mo ka. Dimpay mai-explain na anya nga sakit kasla sakit amin nga parte ti kararwam ga dapay lagsalusaludsod ka na. Kanya nga ti kararag ko ma kalaki ni Apo Jesus anya tinaramid na numan pa muna nga narigat anya tinaramid na sarakusuken tayo dahil a problema sangwen tayo. Not the solution na well in God aramidemon. No awan ay kaagtalek ka kini Apo Dios. Isuna nang tad italekmin. Apo kumaawang kumati pakarikutan pakarigatan hanga mabalin nga awan pakarigatan tayo. Tahabang nga umang-anges ka habang nga umang-anges tayo, habang agdibiyag tayo, addan to na takasingin na. Isugurod nga ti ko na tayo ka, ti kasigin ti kina Kristiyano ka, addan to na takros nga sumursurot. Tano isumot flowing ti biyag tayo na awan ti probleman, ulit-ulitan tayo nga ibaga, baka di tayo pa'y ammo ti apon. Nagkikinantyaw kam nga ron. Nung atano agtaya ak ti luto, mga bakak ti 100 million. Kayat ko pa iti agtata dari ito sa angoy. Pag ano, halal, babae ko nakmarikusan ti lubungan Masangom pa iti agparparinto mong itoy. Isumag ka nga nagbalin tayo nga man nagkararag tano dadumag adda kurang na adda problema tayo haan. Oh. Isuma nga umay tayo agkararag nda kayo nga nagbalin nga nababa nang Apo di ka nangan nyo malagip yo ayan ni Apo Diyos. Nya ti Diyos mo ide Allah trabaho ka trabaho. Sirip-siripom di bangkom no kas ano nga ngumato. Anya ti pata deramdam no laeng kumita ka ang idinagkulpa. Anya pa panamon simbaan Father. Ako. Dagiti kwartamon ayandan, tatama iparit amin nga makanon. Inya mabalin mo nga kanon lineng talaeng Father, awam pay asin na, awam pay asukar na, awam pay ti aminan kay nya karag na sobra amot. Bawal aminan. Hindi jay. So kung kunana, di kararag no dadduma, han nga maibagay, ti kararag tayo magkenanam ay nga biyag. Han nga babali nga pulo sa kasjay. Ti kararag tayo magkaagnanayon nga si sasalunat ay kagkulpamot tabagim. Mabalim mga taraknam ang nasaya at tabagim. Mabalimot ang habang kabigpig sa ampay laeng ga kontrolong basitam no hamuon ay maparigat tabagi ta respetaran mo tabagim no inabusom ka awam mo laeng. Anya nga roti bagana dayti kakabsat. Masapol nga dagiti panubok iti biag ti panay say dagiti karit iti biag. Sarakusuko mon tapno maaddaan ka ti baro a biag. No adda problema takaba alam nga sulbaren. Tatan, kasarita mo, lamay kayo tagpapatang tayo, saya atin tayo. Ngamnute ko na kung ano si kati ari-arit kinatangsit, at ano kung nga makipatang. No kasano no si kati ari ti kinangato, kasano ka nga makipatang na saya at di musulbaren. Nagrigat man day tayo Nagrigat man day tayo napadasan nyo dati ada problemam ke pampanunutan pay laeng dati pa ala kanayon mapampanunutan ngam na mapabuilipasen ke malpasen kaslamo la ko majili na baanday ta di maaji malabaan data di mat ada kita nga malabaan sa nga bantoon ay Apo nagado nga or reklamo ka nga reklamo aglabaya ingka ilipasen ata malpas ingka trabahuan ata makas di malatibiyag tayo.
Nanya di pakarikutan tayo, no pakarigatan tayo, mabalbalin nga sarakusokan tayo, sanguan tayo, tamakita tayo, no awan ti solution na, anya aramidam nga ron, italit mo kini Apo Diyos. No adda solution na, di aramidam. No nya problemam tatanga pakarikutam. Pakawan ng Apo, no utang mo, kabayadan na na. Pampanunutan mo lang, kakasi ka mo lang aglamlamang. Gasam ta selective eyes ka nga masaba mo dyan nakautangan ko. Kung nakabasit ni kanla. O ka na lumablabas. Nagriga mo ang abiyag data kan lalamay may sa panagkitam. Haan na dyan bagbaga na, tibi panubok tibiyag tayo, masapol sangwon tayo, sarakosokan tayo, taapaya, tapno maadaan ti baro abiyag. Kastamo tina espirituan. Tina espirituan nga biyag tayo, isong nga rod tatasimana, ang rambakan tayo, tuladan tayo ni Apo Jesus. Sinango na as ipapakumbaba ti panagtutuok, ipapatay iti cross tapno adda panagungar. Kasi magkanya tayo, masapol mo't asarakusoken tayo, kinapakumbaba nga mangawat ang managbasol, kinapakumbaba nga mangbigbig ang nakapsot, matay tayo iti daytadaan a kinatao, tapno rumuar agungar ti baro a kinatao. Relationship, di pamilya. Masapol amatay ka di kinatangsit, nakabasol man kindi di nakabasulan. Masapol amatay kayo iti dayta kinatangsit, tapno rumuar ti baro nga relasyon iti pamilya. Uray iti trabaho. Sarakusukam ta trabaho. Da kay ngagtrabaho ti opisina wano anyaman. Padasam nga itantantan dayta trabaho mga aging gana nga isumo lamang dos-dos sa kanyam. Ngam no ilipas mon, makaginawa ka. Agsakripisyo ka, ay itid mo di oras mo, tapno rumuar ti baro apan ginawa pan nakalpas. Kasi mo lang, uri ti na espirituan. Uri ti relasyon tayo itong galmaysa. No marigrigatang ka, nasangumon. Tapno rumuar nga masapol, ang matay ka nga umuna anyot pakatayam, no dayta, ti pakatayam ka masapol isakripisyo no datang tangsit na ka masapol nga matay kat na kinatangsit tapno rumuar ti kinapakumbaba. Masapol nga na matay ka iti sakit tinakam. Gura tapno rumuar ti baro arilas. Kasjay laeng di pa nagbiag tayo. Haan nga orayon tayo, tinsamo pampanunutan tayo gamin nga pa nagbalbaliw ka, urnungan tayo dagitoy, ura agbasbasol tayo lata, sa tayo to igulpe, into no matay tayo, haan kadagituyan at tatapay laeng adda pa nagungaran. Ti pampanunutan yun sama pa nagungar kain to laeng no kalpasan dayto nga biag ti biag nga agnanayon DJ to ati final. Ken pa kaurnungan na amin ngam tatapay laeng kababalin tayon ang agbiag nga agungar. Mabalinan ang pabaruon DJ puso, matay ka iti basulen, ikarkarigatam, uray pa yun nakapsot tayo, tapno adda baro nga panagungar. Relasyon, uray sakit no daduma ti sakit ka, kinnikinit la dayta. Timang patay kanya tayo no daduma, mang pasakit kanya tayo ko, no adda sakit mo, ala nagan-anag kamutan, awanan, tinamnamak, awanan, marigatan ako, kasto itibiyag ko, napay nga dos-dosaan nak ni Apo Diyos, agpabasol ka. Where in fact, hindi ka pigpigsaam ka, nagabuso ka. Mabalim mo lata ti agayat, mabalim mo lata ti agserbi, mabalim mo lata ti agbiag na naragsak, uray, adda sakit, adda problema, na adda pakarikot nam itibiyag ta apaya, nagungar ka. Dahito nga sakit, no mabalbalin Apo agasam. Ano dahito nga sakit, dahito Apo nga pakarikotak, na mabalbalin ala umon. Ngam ti kinaagpayso na uray na da sakit kanya, ituloy ko lat ti misyon ko nga agayat. Taapaya na awat ko dahito nga inted mo ay kaagungarak, agbiagak lat ta nasayaat. Ti karon na karudo na da sakit mong kala. Kaguram mo amin tilubungon, mapabasol mo ni Apo Diyos, mapabasol mo ta pamilya, mapabasol mo amin, aging gana nga tila mapabasol mo. Nakarkaro mga miserable biyag mo ta awam magragsak nan haan. Masapol ang agungar tay latta. Ala kakabsat. Tatata indeklara tayo, nagigantay ti ramos tayo, inwagayway tayo nga ni Kristo. Ti ari tayo, nagmayat nga denggan, inwagayway mo ni Kristo ti arim. Kanya nga ruga po tayo iso ti arim, katuladem
ibiyag mo kinapakumbaba. At daan turad nga nagtungpal iti pagayatan ti Diyos sa rakusokam ti problema. Dayta problema, haan nga kabailan tayo nga sa rakusokan, gaputaan mo tayo, tungtungpalan tayo ti pagayatan ti Diyos. Aramidan tayo ti pagayatan ti Diyos. Dagiti nga pakarikutan, nalaklaka nga kadwaan, no, sangwan, sa rakusokan, no, masapol nga matay ka, iti dayta nga pakarikutan, no anyaman dagiti masapol nga ibbatam tapno addaan ka iti baro a panagungar. Nala iawid yo ni Kristo, iawid yo taramos yo, simbolo ti kinapakumbaba kinatured. Iti panagtudyo iti Dios. Tapno addaan na baro nga panagungar, akaaramidan tayo Haan nga aramidan ti sabali. Nagmayat ko mamanga ko na ni Apo Jesus nga impatudon, amuyo ti sao nga impatudon. Mabaling mga imbagana nga, dagay adalan na lada kay lata ti mailansan. Naglakama nga, laay ayaten dakwan, da kay man ti mapan, mabaling mga tanga kunada Tado mo ti tao nga kasjay, hamagtrabaho ng patudon. Nga mga mabalin nga kasjay, masapol nga sa rakusukan tayo, iso garod ti misyon, iso garod ti pagayatan ti Apo, pagayatan ti Ama kada tayo. Alay surot tayo ni Kristo. Maaddan tayo kumatibaro a panagungar kin Kristo. Paduyak-yak tayo ti mamati iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so. Diyos akas metlaang iti Ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog a naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet a nailansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti Ama, umahitumanen asidadayag, kat ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao di ti Ama ken ti Anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti Iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay agdawat si papasnek iti Ama tayo ana ilangitan, tapno da tayo ana bunyagan, makiranod tayo kumaitibiyag nga inted ni Apo Jesus babaan ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar na iti tunggal kararag kuna tayo. Apo timudem kad dagiti tattaom. Agpaay ti sangalubungan. Sapay kumat, tinapatay kuna edari na po tayo sa Kristo, iso nga ari ti kapya kenayat. Yasideg na tayo ti maysa ken maysa. Dawaten tayo ti Apo. Agpaay kadagiti amin anayaban tinasantuan na panagserbi ti Apo. Sapay kumatag tala na edda si pupudno ti panang surot da ken Kristo. Dawaten tayo ti Apo. Agpaay kadagiti amin ang makasapol ti tulong. Paay kumati Diyos dagiti agda makasapulan da. Ket liluluayan da dati tiyempo ti panagtutuk da. Dawaten tayo ti Apo. Agpaay kadagiti amin aminatay tayo. Sapay kumata dalusan ti dare ni Kristo, anagayos manipot ti krus dagiti basbasol da. Dawaten tayo ti Apo.
Agpaay kada tayo amin, tay baklay tayo kuma, si Anos, si Cruz tayo, tinaldaw-aldaw. Gaputi ayat tayo ti Diyos, dawaten tayo ti Apo. Agulimek tayo tayo matdawatin, nagatibukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Dagiti nangyawat ti pagyaman da iti Diyos. Iti di mawat ti special intention. Kastamo ti panay karkararag kadagiti na igaton nga amin nga para kararwa dagiti minminatay da. Dawaten tayo iti Apo, Apo ti modem kadang iti tattao. Ama kaasyam kat ti iglesyam kadagiti amin akasapulan na. Denggem dagiti unnoy mi, ketalyawem dagiti tattao amang bigbigken ka, gapuken Kristo nga Apo mi. Angin ako nga insabot mo, nam ay kinriga, ay namin ko, humay ku'y daton, ken ka Diyos ko, as pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awak minanumo adatot, sapay kumatata ikariya, nga umawat ibagi kenara. Bunga ti banlo ken linggit ni, idatong mitalkan anak nuan sudi, amin naragsak labingit ni, ikay samiken ka, o Diyos na ako mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, kapuy awak minanumo adaton, sapay kumakada ka ikarian, nga umawat ibagi kendaran. Amin o Apo nga insagot mo, nam ay kenwigat, way namin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adato, sapay kumatata ka ikarian, nga umawat ibagi kendaran. Kumararag tayo kakabsat apno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya po awatin na kumadagiti datin dagiti imam. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo titipan na kay kapyam pan na kay
tatipan na kapyam ken ka, babaen di pa nagtutuok ni Kristo abugbog tong nga anak mo, saan kam ang maikariga po kadagiti aramid mi, ngem may paunmet laeng tinaisang sangayan a sakripisyo ni Kristo, ken ti pay met na ayat akaasim, mairagpat kam kuma iti daytapan na kaikapya, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo, Basta kumama. itag-ayo dagita puspuso yo, Gaganos nag-aitiya po. agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Ay, karigat ang may. Podno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo nga awan basol na sinagaba na tinakillo apan nakadusa, gapo kadagiti nadangke sa parswa. Ket babaen day di ipapatay na pinarswa na, pinunas na dagiti kinadakes mi, babaen met day di panagungar na, ginunod na ti pan nakapasanto mi. Anansata ti langit ken daga ken dagiti angheles ken arkangheles, ibunan nag ken idaydayaw da ni Kristo, ket ti di agsarday kunada. Santo, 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 Iamo ang Diyos, dagiti amin apaswan. Di langit ken daga, nanuday ti papaydayawan. Hosana iti katuan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosana ikatuan. Pudno ay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo, ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni apo mi, ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Pastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kininta panagungar, ina kaming salakan si kananubot sa ngalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Hidaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria ngay nati Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada nga mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Sa ilangit, madaydaya, tinagan mo, tumteng kumati pagarya, matumpal kumati namin mo, dito'y daga agas item kadakang ialaw ito'y di kanet di paningal daw pagkawanen dagiti basbasulmi kasmet kumahiti pamawani kadangit na baso kada kami di nakamis baybayan nga manugo iti suliso ket isalamat nakam itidakis. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Ako pamintituray ti panakabalin tindayaw, tagnanayon din to agsanta. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukan niya tited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Kasama. Iti napakumbabakin napnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Dero ti Diyos sa mampunas basbasul ilubo. Apo mga sikat. Dero ti Diyos sa mampunas basbasul ilubo. Apo mga sikat, Kordero ti Diyos sa mangpunas basbat sultilubo. Item kadakang ti kapyan. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya, anti may salaya nga sa mapaimbagton ti karon. O Apo mia Jesus, di ka nagbuteng iti krus, di ka impaidam ti ayak mo, mangiwarag tawag kinapud mo. Ikan na kami kadi, ture dayak mo anasudi, punasem kati kinadakes ni, iti krus mo sumurut kagi. O Apo mia Jesus, agbuteng kami iti krus, narigat nga awaten ti ayak mo, mangiwarag awag kinapud mo. Ikan na kami kadi, ture dayak mo anasudi, nasem kati kinadakes mi, iti krus mo sumurut kami. O Apo mia Jesus, di ka nagbuteng iti krus, di ka tawatin kayat mo, mangiwarag awag kinapud mo. Ikan na kami kadi, ture dayak mo anasudi, punasem kati kinadakes
iti krus mo sumurot kami. O amia Jesus, agbuteng kami iti krus, nahigat nga watin ti ayak mo, mangiwara dawa kinapuno. Ikat na kami ture dayak mo anasudi, una sem kapikinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. Ang babawi kayo, kadagiti basmasulyo, ket mamati kayo. Sumurot kayo iti dalan ko, kunani ako saanan nanatalikin ka, intang sito bukod ku api, iksakit sinamu nga at may sa nilubong ken ti awis na ang babawi kayo, kadagiti basbasulyo, ket mamati kayo. Sumurot kayo iti dalan ko, unati ako, iti kabsat ko, di ka nakita, naging bubulse kadagiti masa, pulda naging tutulik kadagiti asa, sugda o Jesus ko, linis siya ida. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, gaputi panang taroon mo kada kami itinasanto na sakramentom, ket dawaten mi, takas patsyen mi, ababaan ti papatay ni Kristo nga anak mo,
Inted mo ti pananginanamami iti agnanayon abiyag, babaen ti panagungar na, ipaay mo kadi tamaragpat minto day ta abiyag, gapumetlaan ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo pagbiit apo. Kadagitay naladaw nga hanpay na bendisyonan ti Ramos na, maramid to ti pamendisyon kalpasan ti final blessing. May palagip apo into numalem, maramid ti Estasyon General tayo, agmisa tayo ijay San Antonio ti oras ti alas 2, kalpasan na istasyon apo, sagana tayo nga nasayat dagiti pag-istasyonan, kenre na tayo, iti dayto nga panag-istasyon tayo, ti sakripisyo, no, kas ano mat nga nagsakripisyo ni Kristo, mabalin mat nga dayto nga usarin tayo, panangpasanto, pangugas kadagiti basbasol tayo apo. Kang runaan ay kararagan tayo ti panggap ti Santo Papa, dagiti ti pagilian, dagiti maririribok, dagiti pampamilya nga masulsulisog ken maririribok, dagiti tentensyones tayo apo. Dagiti schedule tayo apo no Martes Santo, kitaan nyo schedule, dagiti mayat nga agkonpisar, mabalin lat ti opisina apo, ibagayo lat na kin ni Apo Padi, ibagayo ti opisina, no, into no bigat apo ka Christmas, malam tula ang tikadda ni Apo Padin. Pero jay schedule tayo ti barangay apo, 6 o'clock confession, and then nasanton a misa, dahil nga minalum apo. Ti liturhya tayo no Huwebes, dahil misa, pamuggo, into no Biyernes, Sabado, mayan encourage manan apo, panagkarkararag, haampay nga panagragragsak, ninton panagungar, iso agragsak tayon ton, urek balibaliktad kay to amin naging gana nga takay kayat yung nga panagbaliktad, ngam datay ko mga makaawat, datay ko mga nataengan nga adanakem na, datay ko mati mangiyan courage nga ti Sabado, kararag, haampay laeng nga panagraragsak. Awan sa bali nga mangibaga apo no hangada kayo. Tas yak maibaga amin kadagiti tattao, hami maibaga amin da kayo nga adanakem na. Nawan manaknakem mo ing katatan orayon jay Biyernes Santo kada Sabado Gloria ijay baybayon nga aglalagtitan nya. No maawatan nyo dijay puntos na ta no dadduma very secular ti lubong tayo. Datay nga nakapadas ti na sulsulim ni idi sumursuro tayo mat di tayo mat nga ibibiyag. Kinarigat ang maisuro tayo no di tayo mat ikarkarigatan nga aramidan. Alama addan tayo kumatinabunga nga Holy Week apo nang runa ti panang santo, panagpampanunot, ti panakayasideg ken Kristo. Tumakder tayo. Ti apo adda ko mga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanto na misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. Agpasango dagitay saan pay ana bendisyonan ti Ramos na apo.